Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Herd immunity. Kung sa iya mismo nga ngalan, herd, grupo, no? Okay, herd sang sheep o grupo nga immunity o kung inog-away, okay? Nga, no? So, ang herd immunity is kung ang population sa COVID niya ha, kaya ang herd immunity do protection na bala, do general population nga protection against a disease. Okay, nga butang balon, there's a lot of people in the population nga may pang-away para sa disease. Okay, nga may inog-away sa disease. So, kada sakit, may lain-lain na siya nga herd immunity. Kung measles, I think sa nabasahan ko, do 95% ang kinanglan mo nga may immunize before ka magka-herd immunity, 95% of the population. I think ay nalipat ako to sa isa kagina nga I think kinanglan niya 80%. I forgot what's that other disease, no? Nga kinanglan mo 80% sa population makaubra sa may antibodies, no, against the disease. So, immunity means antibodies against the disease, no? I think sa COVID hambal sang WHO sa nabatian ko it's between 60 to 70%. 6 butang balon herd immunity sa COVID-19 or herd immunity for COVID-19 infection is 60 to 70% of the population. Butang balon, dapat at least 60 to 70% sa population may inug-away or may antibodies against COVID-19 infection. Okay. So, pwede ka kuha sang antibodies with the active infection nga malatnan kagid sang COVID. Diba? Kaya that's the one nga ma-produce ka sa antibodies. Ang problema lang garanti kung ma-survive mo kung hindi ang active nga infection. Amo nang point da. Okay? Pero there is one way nga makakuha ka sa immunity or makaproduce ka sa antibody nga mas safer. Kaya mo natawag nga vaccination. So with the vaccine, makaproduce ka antibodies kung ma-vaccine mo 60 to 70% sa mga tao sa population mo sa area. Basta amo na global na siguro applicable 60 to 70% globally siguro na siya. You can kung maobra mo nga makaobra kas nga maprotektahan ang 60 to 70% nga population by them having antibodies for COVID-19 in a much safer way by vaccinating, then may protection ng 70 to assuming 60 to 70%. So it's like saying kung maka-inject ka 60 to 70%, kung ma-vaccinate mo ang population 60 to 70%, makakuha ka na sa herd immunity. Okay? So ang herd immunity, butang balon, amo to bala, may protection ng 60 to 70%, may antibodies na sila for COVID-19 infection, 60 to 70%. Ang mabilin nga 30%, ang matabo sila, di kay kung magkadto ang vaccine abi, maayo kung makadto to siya, sigurado niya makadto siya sa 30% eh. Pero kung makakadto pa man siya sa 70%, isa to sa mga 70%, hindi ka nakapasaylo sa 30. Or kung dito ang sa 30 gid man sa tumupa, sa 30 gid man to sa tumupa, ti siguro kay gamay naman sila nga virus. Kay ti sa damo ang kinatuan nila nga may mga protection, wala tapos naman sila, naaway naman sila. Napatay naman sila kay na okay. So kung sa aton malasyaw ng virus, so kung matupan ni siguro ang 30, hindi man gid na amo kalala. Ang matupa sa ila kay hindi na amo na ang bulk sang virus. Kay ang nagadikta man sa kung ano ang lala sang isa ka infection o sakit nga ginatuga sa isa ka virus o bacteria, ang kadamuon nila kag ang klase nila. Kag kung ano silang klase virus. Tabuan ng tagaling niya sang SARS-CoV nga medyo maisong siya.